Сәлем әлем, арудың әлеміне қош келдіңіздер. Қалайсыңдар мен ғраналарым? Бүгінгі көңкелеріңізді комментария қарып көрді ұмытпаңыздар. Алдыстар, өздеріңіз көрттіраңдар мен әдемі болып кеніп алдым. Яғни бүгін бізде қазақты челлендж болады. Бұл қазақты. Ренде қорқынышты челлендждің аты 24 сағат кассадағы ғана, тек қана кассадағы ғана тағамдар мен тамақтанамын. Яғни түсіндіріп кетейін, көбісі түсінбеуі мүмкін. Қараңыздар, например, кассаның қасында көбілері бір жаттарды тастап кетеді, немесе кейінде сондай нәрселер болады. Сол тағамдармен мен таңғы ас, түскі ас, кешкі аспен тамақтанамын. Бұл видеоны, бұл челленджді сіздер көп сұрадыңыздар. Бұл видео сондықтан да өте қызықты. Сіздер лайк басып кетіңіздер, ал біз қазір магнумға осылай барамыз. Бұл маған да қызықты, сіздерге де қызықты. 24 сағат, мә, осылай. Сонда кейін дұрсында оймен тамақтанамын ба не? Жарайды, ал сіздер лайк басыңыздар ма? Басыпсыздар, олай бұлса біз басыңыздар. Енді қазір мен касса жаққа барамын, өйткені менің челленджімнің аты да касса жақта болады. Ито челленджім де кассаның қасында болады. Что кет, мен таңғысқа думаю, тек қана бір кофе, не знаю, или чай. Сосын бір печенье алам деп ойлаймын. Достар, мен мына жерде кофе ішкім келді. Мына жерде мен мына классик капучино бар екен, бірақ мен бұны вообще ішіп көрмегенмін, так что алмаймын. Еще мына жерде мынандай милка капучино бар, бұл менің любимый. Жакобс американо бар екен, мен бұны көрген жоқпын, бірақ мынау мамамның любимый кофесі. Біз негізінде мамам екеуміз капучиноны қатты жақсы көреміз, ал мен өзіме милка капучиноны сатып алдым. Сіздерге жаңа айтқандай, таңғы асқа печенье аламын. Міне мынандай альбини печеньені тауып алдым. Міне. Енді түскі асқа мен түскі асқа мынандай соктер алайын деп едім, бірақ мына жақтан агуша тауып алдым. Сондықтан да мына агушаны алатын боламын түскі асқа. Бұны мен сосын ретінде алатын боламын. Осындай оны тауып алдым, бірақ мен бәрібір бір рет алмаған ішемін, бір пачкасын. Өйткені мен көп жей алмаймын, бірақ маған бәрібір ұнайды. Түскі асқа өрімен қосып қарнын алатын боламын. Тынағы жерге келді. Мен кешкі асқа осындай сосын алам. Бюсти айсти. Манго мен чина. Мен кешкі асқа точно тәтті нәрсе жегім, так что мне мынандай келді. Мен сникерсті қатты жақсы көремін, сондықтан мен кешкі асқа сникерсті алатын боламын. Мен өзімнің таңғасымды керемет қылдырып дайындап қойдым, ал енді керемет кайфпен жейтін боламын. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. Достар, мен таңғасымды ішіп алдым. Міне мен ал мен қазір, короче, достар, косметикамен боянамын. Мен еще
кстати, достар, мен тек қана үйде боянамын. Мен көп боянбаймын. Өткені мен әлі кішкентаймын. Ал егер мен қазірден бастап көп боянсам, онда мен өскен кезде вообще боянып кетем. Так что мен қазірден бастап ақ үйде ғана боянам, далаға шыққан кезде вообще боянбаймын бар. Ал қазір мен сіздерге косметикамды көрсетіп шығайын. Мына жерде духовка. Оның ішінде мынандай теңеулер бар. Мне осы тени был, мен стрелка жасаймын, кейін менде андай подводка жоқ та, стрелка жасайтын. И мне мынандай блески фиолетовые, ватки, румяна мен пудра. А жерде. Мен өзім бірінші рет көріп тұрмын, ладно. Мына жақта тени. Мына жақта мен коблактарым болады. Коблак, тағы да коблак сатып алғаннан кейін мына жаққа қоятын боламын. Мына жерде духи, андай бір нәрселер. Ал мынау менің үш сол любимый ойыншықтарым. Ең бірінші третье место алған менің любимый камера. Третье место ол Микки Маус. И екінші место ол Бобус. Бірінші место Хаги. Ой, Кисси Мисси. Мен даже екеуін иногда шатастырамын. Мына жерде менде мынаяқты көрсетейін. Мынаяқта менде кисточкалар, помадалар. И мына жерді ашу үшін мен специально камераны өзгертуім керек. Где бізде ваш? Тру-та-та-та-та-та-та. Не, на жерде мынандай браслет. Бұны маған жерде подарить еткен туысқаным. На үш браслетті мен өзім қолымнан жасадым. Мынандай, бұл дружбинный. Дружбинный. И мынаны маған Фатима подарить етті. Фатима мен қасымда отырады, өйткені ол всегда менің видеоларымды жақсы көреді. И сол видеоларды вживой көргісі келеді. И на жерде тоже дружбенный браслет. И екі колечко, өйткені көп колечко кимеймін. Ну, вообще не білмеймін. Но не тағы. Тоже колечко, маниме. Енді колечко емес. Мне надо екі тағы колечко, бұны... Бұл біріншісін мен өзім жасадым, мынаны сатып алдық қаша екеміз. Вот, короче, мына жерде менде украшение бар. О, бір-бірімен барлап кетті. Вот, например, мен өзіме андай бокс алғым келеді, где барлығына арналған там полка. Мына жерде менде бисерлер, сондай всякие штучкалар. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Қазір тұзға сұқа жетін боламын. Менде тұзға сұқа бар не? Орео. Және де агуша. Агушан мен сұсын ретінде жетін боламын. Бар не дам бастайын. Thank you.
достар мен түскі асымды жеп болдым. Енді қазір пол жуамын, мені бірге пол жуға кеттік. Бірақ сіздер пол жумай, лайк басыңыздар. Кеттік пол жуайық. Қазір кешкі 6, бірақ әлі жап жарық қараңыздыр. Мен қазір кешкі асымды ішіп аламын. Ана паркта 100 адамдар. Қалай шашым екен, ана қараңыздыр. 100 адамдар, қарды деген көреміз, қоямайы. Кешкі асқа менде неужели сок? Өткен мен таңғы асқа кофе іштім. Ал түскі асқа агуш іштім. Енді мен мамы ішкім келіп тұр. Болысында эфиристе ромашками. Сникерс. Сникерс не и стань лучше. И вы знаете киндер. Думаю, на киндеры мне 5 минут даже пойду. Тац, мен өте хочу дегетм, так что фьюш чайдам бастайын. Банкаларда маға қатмайт, банкаларды бай ашқан. Атыл кетті кішкене. Мен настолько шулдек кеттім, тұрсынан бір минут аш қоям. Такс. Қайсынан басын қолат кер. Такс. Әнке, бәнке, елі, әрінке, әнке, бәнке, батыс. Надо бастайым. Ну, думаю, нам не тише қоям, өткен на утек шынтай. Әнді киндер набар ғор. Киндер или сникерс жоқ. Мәне ореомен пахнет. Или шақ барнимен пахнет барни. Очень сильно барни ғақырады дыздарына. Қаранкер. Барнидің бір түр шығады да? Барнидің бір түр ғой, достар. Сонда мен бұл екі барын ешім ба не? Мен бүгін 24 сағат кастадағы тағамдармен ғана тамақтандым. Бұл өте қызықты және де прям күлкілі болды. Өйткені оның қасында андай сухамяткалар ғана болды. Мен өзіне де тәттілерді жегім келген жоқ. Мен андай рамен, сондай нәрселер жегім келді. Бірақ уақытта ондай жоқ екен. Сондықтан да мен осындай сухамяткалармен тамақтандым. Келесі видеода не түсірейін? Комментарияға жазып кетіңіздер. Лайк басып, подписаться кететін ұмытпаңыздар. Олай болса, қол жасап болыңыздар.